Oh, sabiduría estoica, guíame en este momento de quietud, para que, al meditar, encuentre la serenidad de aceptar lo que no puedo cambiar, el valor para actuar sobre lo que sí está en mis manos y la claridad para distinguir entre ambas cosas. Que cada respiro me recuerde que las adversidades no son castigos, sino lecciones talladas por el tiempo para fortalecer mi carácter. Que mi mente no se rinda ante el miedo, ni mi corazón se agite por deseos vanos, sino que, como el roble que se yergue firme en la tormenta, yo encuentre en la virtud mi raíz inquebrantable. Que la disciplina sea mi escudo, la razón mi faro y la perseverancia mi camino, pues sé que el destino teje su hilo con mis elecciones, y aunque el mundo gire en caos, mi voluntad permanecerá dueña de sí misma, transformando cada caída en un peldaño, cada dolor en enseñanza y cada día en una oportunidad para vivir con propósito, dignidad y la inquebrantable convicción de que, al final, no son las circunstancias las que me definen, sino cómo me alzo ante ellas con templanza, gratitud y fuego interior. Que en el silencio de esta meditación encuentre la fuerza para abrazar el presente sin resistencias, recordando que el pasado ya no me pertenece y el futuro aún no es mío, y que solo este instante, este único y sagrado momento, es el espacio donde puedo ejercer mi voluntad con sabiduría. Que cada latido me recuerde que el dolor, la decepción y el fracaso no son enemigos, sino maestros severos que tallan en mí la paciencia del mármol y la resistencia del acero, enseñándome que no es la ausencia de dificultades lo que me hace fuerte, sino la manera en que las enfrento con ecuanimidad y propósito. Que mi alma no anhele atajos ni recompensas inmediatas, pues comprendo que el verdadero crecimiento es lento, como el árbol que, enraizado en la tierra, espera sin prisa pero sin pausa, confiando en que cada temporada de sequía lo hará ahondar sus raíces y que cada invierno preparará sus brotes para florecer con mayor vigor. Que mi motivación no dependa del viento favorable ni del aplauso ajeno, sino de la quieta certeza de que, incluso en la derrota, hay una victoria oculta cuando elijo aprender, cuando me niego a rendirme y cuando, contra toda lógica, sigo avanzando con la frente en alto, no por soberbia, sino porque he decidido que nada externo, ni elogios ni críticas, ni triunfos ni caídas, defina mi valor, pues mi esencia reside en cómo me levanto una y otra vez, en cómo transformo el miedo en discernimiento, la ira en energía constructiva y la incertidumbre en fe, en mi propia capacidad de adaptación, y que al final de este viaje pueda mirar atrás no con arrepentimiento por lo que no logré, sino con paz por lo que intenté, con orgullo por lo que superé y con humildad por las batallas que aún me esperan, sabiendo que el estoicismo no es una filosofía de pasividad, sino el arte supremo de bailar con el caos, de tallar el carácter en la roca de las pruebas y de encontrar, en lo más profundo del alma, esa chispa inextinguible que convierte la lucha en significado y la existencia en una obra maestra de resiliencia consciente. Permíteme, en la solemnidad de este instante, internalizar que la vida no es una carrera hacia un destino predeterminado, sino un viaje de constante transformación, donde cada obstáculo es un cincel que esculpe mi mejor versión. Que cuando la confusión nuble mi mente, recuerde las palabras de los antiguos estoicos: esto también pasará, pero no como un consuelo pasivo, sino como un llamado a la acción consciente, a levantarme con más determinación cada vez que tropiece, porque sé que en la repetición del esfuerzo reside la maestría, y en la constancia, la invencibilidad del espíritu.
que mi corazón no se encadene a la amargura de lo que pudo ser, ni se pierda en la ansiedad de lo que podría ser, sino que encuentre paz en el ahora, porque el presente es el único terreno donde puedo sembrar las semillas de un mañana digno. Que cuando el mundo me juzgue, yo no olvide que mi valor no se mide por sus estándares efímeros, sino por la coherencia entre mis principios y mis actos, por la integridad con la que enfrento cada desafío y por la compasión que mantengo incluso en medio de la adversidad. Que mi motivación no nazca del deseo de reconocimiento, sino del fuego interno que me impulsa a ser mejor hoy que ayer, no para competir con otros, sino para honrar el potencial que habita en mí, ese mismo que los estoicos llamaban daemon o guía interior, esa voz silenciosa que me recuerda que, aunque no controlo los eventos, siempre tengo el poder de elegir mi actitud ante ellos. Que cuando el cansancio amenace con doblegarme, encuentre refugio en la disciplina, no como una carga, sino como el puente entre mis sueños y mi realidad, porque cada pequeño acto de perseverancia es un ladrillo en la construcción de un destino más noble, y que, al final de mis días, pueda decir con convicción que viví no según los caprichos de la fortuna, sino según los dictados de la virtud, que amé no solo cuando era fácil, sino también cuando el amor exigía fortaleza, que di lo mejor de mí incluso cuando nadie miraba, y que, en el balance final, mi existencia no fue perfecta, pero sí auténtica, una vida tallada no por las circunstancias, sino por las elecciones conscientes que, como un escultor paciente, transformaron el mármol en bruto de mi humanidad, en una obra de arte tallada por la sabiduría, el coraje y la templanza, que en el clímax de esta reflexión alcance la epifanía suprema de entender que el estoicismo no es un refugio para esconderse de la tormenta, sino el arte sagrado de aprender a bailar bajo la lluvia con gracia y fortaleza, transformando cada gota que moja mi piel en una bendición de resiliencia, que cuando la fatiga existencial amenace con paralizar mi espíritu, encuentre refugio en la profunda verdad de que el universo no conspira contra mí, sino que me ofrece, en cada instante, la materia prima bruta para esculpir mi grandeza interior, que mi mente se convierta en un templo donde los pensamientos sean examinados con el escalpelo de la razón, descartando como basura mental todo juicio excesivo, toda queja infructuosa y toda distorsión emocional que intente secuestrar mi paz. Que cuando el éxito golpee a mi puerta, lo reciba con la misma serenidad con la que abrazo al fracaso, sabiendo que ambos son maestros disfrazados, uno probando mi humildad, el otro mi perseverancia, que cultive la disciplina férrea de los espartanos, no por masoquismo, sino porque he descubierto el secreto mejor guardado. El verdadero placer no está en la comodidad ociosa, sino en la satisfacción profunda que proviene de superar mis propios límites, día tras día, como el herrero que forja su propia espada en el yunque de la adversidad. Que cuando la soledad me visite, no huya despavorido hacia la distracción banal, sino que me sumerja en su silencio revelador, descubriendo que en los pozos más profundos de mi intimidad habita una voz ancestral que susurra verdades eternas, que soy polvo cósmico con conciencia, un milagro estadístico con libre albedrío, capaz de convertir el sufrimiento en sabiduría y el miedo en combustible para la acción. Que mi legado no sea medido por monumentos o riquezas acumuladas, sino por las vidas que haya tocado positivamente, por el ejemplo silencioso de mi entereza en momentos difíciles y por las semillas de esperanza que haya plantado en el jardín de los corazones afligidos. Que cuando el reloj de mi existencia marque la hora final,
pueda cerrar los ojos no con la angustia del que siente que desperdició su tiempo, sino con la sonrisa serena del guerrero filosófico que supo que cada caída, cada lágrima y cada momento de duda fueron necesarios para tallar el diamante indestructible de un carácter forjado en las llamas de la autenticidad, y que mi último aliento sea no un suspiro de derrota, sino un canto silencioso de gratitud por haber vivido, sufrido y amado con intensidad estoica, dejando atrás no una historia perfecta, sino una humanidad plenamente vivida en su gloriosa imperfección, habiendo demostrado que la mayor victoria no es conquistar el mundo, sino conquistarse a sí mismo cada mañana, con el sol como testigo y la virtud como único juez. Y ahora, en el silencio sagrado de esta meditación profunda, permito que la esencia del estoicismo impregne cada fibra de mi ser, recordándome que no soy un espectador pasivo de mi propia vida, sino el arquitecto consciente de mi destino moral, que cuando las olas del caos intenten arrastrarme hacia la desesperación, me convierta en el ojo imperturbable del huracán, ese centro de calma donde reside mi soberanía interior, inexpugnable a los vaivenes de la fortuna, que comprenda en lo más hondo de mi alma que las crisis no son interrupciones de mi camino, sino el camino mismo, tallado deliberadamente por la sabiduría universal para pulir mis asperezas y revelar el diamante de virtud que yace latente en mi núcleo esencial, que mi práctica espiritual no sea una huida del mundo material, sino una inmersión valiente en su realidad, armado con las herramientas indestructibles de la lógica, la virtud y la perspectiva cósmica, esa visión elevada que me permite ver cada contratiempo como un ejercicio asignado por el universo para fortalecer músculos espirituales que ni siquiera sabía que poseía. Que cuando la sociedad me tiente con sus espejismos de éxito superficial, tenga el valor de nadar contracorriente, sosteniendo en alto la antorcha de mis convicciones, no por terquedad ciega, sino porque he calculado con sobria razón que una vida basada en valores efímeros es como construir un castillo sobre las olas del mar, que transforme mi mente en un laboratorio alquímico, donde cada experiencia, por dolorosa que sea sometida al crisol de la reflexión profunda hasta extraer su esencia nutritiva, que cultive la paradójica sabiduría de ser tierno como la flor ante el sufrimiento ajeno, pero duro como el diamante ante mis propias excusas, que cuando el peso de mis responsabilidades amenace con aplastarme, recuerde la metáfora del olivo milenario que crece más fuerte precisamente donde el viento sopla con más furia, sus raíces ahondándose en la tierra cada vez que la tormenta intenta derribarlo. Que mi existencia sea un poema épico escrito no con tinta, sino con acciones virtuosas, donde cada capítulo de adversidad sea el prólogo necesario para un nuevo nivel de crecimiento. Que al mirar atrás desde el crepúsculo de mi vida, pueda ver con claridad meridiana cómo cada aparente tragedia contenía las semillas de una bendición disfrazada, cómo cada no recibido me dirigió hacia un sí más auténtico y cómo cada lágrima regó el jardín secreto donde floreció mi sabiduría. Y que mi último legado no sea una colección de posesiones, sino la irradiación silenciosa de un ejemplo vivido, la prueba tangible de que un ser humano común, armado solo con los principios estoicos y una voluntad inquebrantable, puede transfigurar el plomo de las circunstancias más oscuras en el oro de una vida bien vivida, dejando como herencia eterna la chispa inspiradora que encienda en otros el fuego de su propia superación. Que en el ocaso de esta profunda reflexión
alcance la sublime comprensión de que el estoicismo es el puente dorado entre el destino y la libertad, donde cada paso consciente sobre sus tablones tallados por la sabiduría antigua me acerca a la realización de mi potencial más elevado. Que cuando la noche existencial parezca más oscura, recuerde que las estrellas de la razón y la virtud brillan con mayor intensidad precisamente en esa oscuridad, iluminando caminos que los ojos distraídos nunca logran percibir. Que transforme mi vida en un santuario viviente donde cada pensamiento sea un acto de adoración a la verdad, cada palabra un canto sagrado a la honestidad y cada acción una ofrenda ritual a la excelencia moral. Que cuando la tentación del conformismo susurre en mi oído sus engaños seductores, yo responda con el silencio elocuente de quien prefiere nadar solo contra la corriente antes que flotar inertemente con la marea de la mediocridad. Que cultive el arte supremo de reírme de mis propios errores con humildad filosófica, entendiendo que cada tropiezo es un peldaño invisible en la escalera de mi evolución y que el verdadero fracaso no es caer, sino negarse a levantarse con mayor sabiduría. Que cuando la sociedad me ofrezca sus máscaras doradas de identidad prefabricada, yo tenga el coraje de permanecer desnudo en mi autenticidad, mostrando las cicatrices de mis batallas como medallas de honor en esta guerra silenciosa por la conquista de mí mismo. Que comprenda profundamente que la adversidad no es el fuego que me consume, sino el crisol que me purifica, eliminando las impurezas de mi carácter, como el orfebre separa el oro verdadero de la escoria. Que mi relación con el dolor sea como la del arquero con su arco. Cuanto más me estiren hacia atrás las circunstancias difíciles, más lejos llegaré cuando finalmente suelte la cuerda de mi potencial. Que cuando el mundo pierda su sentido, yo no busque respuestas en el exterior, sino que bucee en las profundidades abisales de mi conciencia, donde yacen las perlas de sabiduría depositadas por todas mis experiencias, tanto dulces como amargas. Que mi vejez, si llego a ella, no sea el invierno estéril del arrepentimiento, sino la cosecha dorada de una siembra consciente, donde cada arruga cuente la historia de risas compartidas, de lágrimas transformadas en compasión y de batallas interiores ganadas con el escudo de la persistencia, y que cuando finalmente llegue mi hora final, pueda cerrar los ojos no como un extraño en este universo, sino como un hijo pródigo que regresa al hogar cósmico, habiendo cumplido su deber sagrado de vivir plenamente, amar profundamente y aprender incansablemente, dejando atrás no monumentos de piedra, sino ecos de virtud que resonarán en el corazón de aquellos cuyo camino crucé, demostrando así que la verdadera inmortalidad no está en ser recordado, sino en haber vivido de tal forma que mi existencia, por breve que haya sido en el gran esquema cósmico, haya añadido una nota de belleza, coraje y dignidad a la sinfonía eterna de la vida. Y así, con el corazón sereno y la mente clara, concluyo esta sagrada meditación, no como un simple ejercicio filosófico, sino como un juramento solemne grabado en lo más profundo de mi alma, jurando vivir cada día como si fuera tanto el primero como el último, abrazando la plenitud del presente con gratitud radical y responsabilidad inquebrantable, prometiendo enfrentar cada amanecer no con preguntas sobre lo que la vida puede darme, sino con la determinación inquietante de preguntarme qué puedo yo darle a la vida, comprometiéndome a ser el guerrero silencioso que transforma obstáculos en oportunidades, el jardinero paciente que cultiva virtud en el suelo árido de las circunstancias,
y el alquimista espiritual que transmuta el plomo de los desafíos en el oro de la sabiduría, jurando recordar siempre que mi verdadero poder no yace en controlar lo incontrolable, sino en dominar mis percepciones, mis acciones y mi carácter ante lo incontrolable, prometiendo caminar por este mundo no como dueño de verdades absolutas, sino como eterno aprendiz de la escuela de la vida, donde cada lección, por dolorosa que sea, es un regalo envuelto en el papel áspero de la experiencia, y finalmente, comprometiéndome a vivir de tal manera que cuando la parca venga por mí, pueda mirarla a los ojos sin pestañear, con la sonrisa tranquila de quien sabe que jugó el juego de la existencia con las cartas que le tocaron, pero siempre según las reglas nobles de la virtud, dejando atrás no riquezas materiales, sino un legado imperecedero de integridad, amor y coraje. La prueba viviente de que un ser humano, armado solo con los principios estoicos y una voluntad indomable, puede bailar con gracia sobre el abismo del caos, cantar con alegría en medio de la tormenta y encontrar luz incluso en las profundidades más oscuras, porque ha aprendido el secreto más sagrado, que la verdadera felicidad no es un destino al que se llega, sino el camino mismo que se crea con cada elección consciente, cada acto de bondad y cada momento de superación personal, tejiendo así no una vida perfecta, sino una existencia profundamente significativa, plena y radiantemente humana.